Pada umumnya yang biasa jatuh dari langit adalah air hujan atau meteor. Namun kali ini saya akan membahas benda jatuh dari langit yang bukan seperti biasanya. Pada Juni 2015 lalu, ada ikan-ikan vampir misterius yang jatuh dari langit dan menghebohkan warga Alaska, Amerika Serikat. Ikan-ikan raksasa tersebut tidak ditemukan di sungai terdekat, melainkan di kebun, jalan-jalan dan bahkan tempat parkir. Pihak otoritas setempat meyakini ikan tersebut jatuh dari langit karena burung-burung camar. Seekor penyu menabrak kaca depan mobil di Florida, Mei 2016. Saat itu pengemudi Nicole Janes memacu mobilnya dengan kecepatan 75 mil per jam. Menurut Polantas setempat, mobil yang berada di depan melempar penyu malang itu dan menghantam kaca depan mobil Nicole. Di Lake County, California, sekarang Napa, pada 2 dan 11 September 1857, ada peristiwa hujan permen. Sontak peristiwa itu menghebohkan warga sekitar. Namun setelah diselidiki, hujan permen itu berasal dari sirup tumpah yang dibuat oleh beberapa penduduk wanita setempat. 3 bola logam jatuh dari langit di Vietnam pada bulan Januari 2016. Objek terbesar beratnya sekitar 45 kg dan ditemukan di dekat sungai di Provinsi Tuyan Kuang. Sementara logam kedua mendarat di kebun penduduk lokal di wilayah Yanbai. Dan yang terakhir jatuh di atap rumah warga. Penduduk setempat mengatakan terdengar suara seperti guntur sebelum benda yang ditemukan. Benda tersebut diyakini satelit tua yang gagal mengudara dan terbakar di atmosfer bumi. Pada April 2016, sebuah video merekam aktivitas latihan Angkatan Udara AS menunjukkan kendaraan militer sejenis truk Humvee jatuh dari langit. Padahal Humvee tergolong kendaraan berat. Setelah insiden tersebut, dilaporkan tidak ada korban yang tewas atau terluka. Sampai sekarang, masih diselidiki penyebab peristiwa janggal itu. Itulah 5 benda yang jatuh dari langit persetuju turunan.